Eng'ana nere mwabeka iga iga, lakini natagete tikianyete ere. Omorembe, omore, morembe toyo iga aria otosumbuire sana. Ntochi okoratera bweka ng'a omorembe, omorembe, omorembe obe ase more. Ntochi okoragotereria. Namba ya kabere nasereti gonkenda isiko, nkamanya gochia gocha. Nabo nare gokora egosori engencho ekamera eye. Kende gionsi kwabeka amarusa. Mose, tiga na Nyasae. Onye kere ng'a serious tore, ngokonya tore nyamira yaito. Tiga totige amang'ana aya y'echisegi. Ekero twarenge ase embura entang'ani 2013, 2017, nabo twarenge omogabana arenge omodepute, Nyagarama arenge ororo. Togakora egasi mpaka eyagera tokairanigwa. Tochi nonya bono nebahati motaseretigwe. Onye gotatenena nabagaaka aba, ango in fact ekwaroserigwe. Naende twachire totarakora nonya ne edaika. Tochi notomire ochi koimbichia omonto. Etore iga aria tokorera abanto ba Nyamira egasi. Gegoika 27 motorigererie motosike oo. Onye ntorakora P.O. Box aria inka. Onye twakore tokore ki? Toirane egasi. Ntori baya mono kobabua lakini mwaroche engaki eye ninto mogotobekerera. Omogaka omogaka Amosi, omogaka omotebi shida iko wapi? Kwamanya konyora ng'a chiamusi echi aimokire kagochi bosongo ng'a egavana mbosongo ekare. Tata intwe Nyamira county inki ogochia gokora bosongo? Tiga twetenere buna Nyamira county. Nari ekero ekero tokobarerwa torikobarerwa ng'a egavana ya bosongo ekobarerwa ne chiamusi echiaye, na intwe ya Nyamira tobarerwe buna chiamusi echiaito na gavana na deputy oye. Igo tiga tobwatane amo tosabere sabere ecounty yaito egere ekero tokogenda motwe twatiga ebiakiane yoka. Engencho nachandeka ase obobe naende tingweti challenge chionsi. In fact nase ero ngachandeka ase obobe pi. Naende tingweti eria kabere ng'a ase engencho y'omonto gete. Ase ayio amake nkobatebia abachora baminto tiga toche amo tobwaterane amo egere mwaka gesamire omanyete isiko buna ere endoro. Esimi naye mboro kerare gosibu rituko naende neyamokane. For 5 years. Igo naki nare goteba ng'a Father, aria ase emburi, inchuo tobekere amaboko aiga, abana baria baminto bakonyara gokora amachieso, ko barakore amachieso, twensi bari noere, nabo bagotomwa. Lakini ase inche, nomogaka nyaribo, Ne eserekari yaye yonsi, intwe na George, na abakwarora iga iga, tore abanto b'okoboko. Nagoteba enseri, otogotenena, namotebia ng'a eparang'ire bwane. Nagoteba pa otani, natenena ororo, namotebia omogaka ng'a amanche ng'ire maate. Abagoro bagancha kwoga, aye ng'a amanche ng'ire maate. Aye iga bogichora, mbatebie omaene, etokobakera ng'a mbuya mono, naende mbuya mono. Ase engencho. Ee, inche buna ngokwana iga, oyo George na Duke, naki narigereria Duke ekero akobeka amarusa aiga, namoko etokogamba eria kabere, Duke neria kabere, George neria kabere, na Nyakana neria kabere.